vidiš. Evo ga, ne, on samo kosu tjera. Ti si mi najbolji, hajde, moj čup. Sada se nalazimo u prelijepom našem bosanskom gradu Livnu, u jednom njihovom gradskom parku, nekada bilo muslimansko mezarje. Ovdje imaju ogromni nišani. Kroz cijeli ovaj park, od kraja do kraja, park je prilično dugačak. Nije mi jasno istorijat ovih nišana, zašto oni ovako izgledaju i ovako ogromna njihova veličina. I ovih interesantnih oblika. Međutim, šta je tu je? Drveće je lijepo, lijepa klima, lijep dan. Dakle, Livno, Bosna i Hercegovina. Livanski divlji konji obitavaju na podnožju planine Cincar, nedaleko od grada Livna. Vrijedno je napomenuti da ovi konji nisu u stvarnosti divlji, nego da su to potomci domaćih radnih konja koji su služili kao zaprega u lokalnim domaćinstvima. Evo, hajde malo hrane. Evo krastavci. Mašala, kako su fine. Dolaskom mehanizacije otprilike prije 50-60 godina, ovi konji su postepeno puštani u prirodu. To je za njih bio bijeg u možda zasluženu slobodu. Evo vidite. Evo ga. Evo. Ajde. Kako ste lijepi, kako ste lijepi. Ti si mi najbolji. Hajde, moj čup. Još si mali čup, da vidimo tvoje frizure. Gdje si ti mali? Gdje ti je bjeba? Ajde malo krastavac, hajde. Želim ovdje da spomenem također jednu ovako malo šaljivu anegdotu. Dok smo bili u gradu Livnu, dole smo odsjeli da ručamo u jednom restoranu i po završetku ja sam pitao gospodina koji nas je posluživao gdje mogu naći, gdje mogu vidjeti ove divlje konje. A on meni onako šaljivo odgovara, nemaš potrebe da ideš gore, to ti je daleko. Evo, grad je pun konja. Uz svo dužno poštovanje prema Livnu, Livno je divan grad i Livnjaci su divni ljudi. Ljepotane mali, gdje si ti? Hod crvenko, hod.
ćeš imati baby, jel da? Hajde, mali, hajde. Hajde, evo mali, hajde. Evo mali baby. Hajde, hajde. Gdje si ti, ha? Gdje ste vi? Evo ova je ženka htjela napasti. Zadnjim me nogama htjela udariti. Oj, male bebe. Kako slatke, ej. Hodi, mali, hodi. Ajmo, ovdje ćemo pored ovih mojih prijatelja i dole ćemo se ići. Hajde, hajde. Hajde, Maki, hajde. Hajde, uzmi. Jedna je ženka. Okay. And 2 boys. Alright. Hajde, hajde, slobodno. Okay. Slobodno. Hajde, hajde, hajde. Hajde, uzmi. Eto ga. Vidiš, evo ga. Ne, on samo kosu tjera.